Bermakna asing orang kaya bagian. Orang sampai nama kemudian social worker ada orang yang kami social worker aku kenal. Bagaimana jawab kerana bagian itu harus betul Mengenai bersama dan berusaha baru dalam keluar mana baru dalam berangkat sebagai dia akan আমি এখন অনুরোধ করব লতা দেববর্মা এবং সুপারি নেতা সহ আপনারা ওনাদের কাকরাইল 2022 বছরে শিক্ষা বর্ষের শিক্ষক দিবসে খড়গপুর ব্যবস্থাপনা যে চেয়ারম্যান Ambai, ini cung 61 বা 61তম শিক্ষক দিবস ambasa IS ni andaro je school tongnai teacher rok no thumai chung tini শিক্ষক দিবস পালন khaika ingkai tini buskango শিক্ষক rok borokni je bhumika baige palon khainai oborong je salaikha tai tini je শিক্ষক rok ni bagai je special day o day borok no chung borom rok relaikha ingkai best teacher hisabe chung duijon borok no bo chung award rok rekha tini ingkai buskango bo tini dofani bagai tini charai rok babuk je lekha pornai borok ni bhobishot lama no thik khaina bagai borok no instruction borikha ingkai borok ni samung kaham rok ni bagai borok no chung appreciation ba prasangsa bo khaikha ingkai buskango taibo samung kaham ke khaina bagai ba dedicate khaina bagai charai rok ni bright future snamna bagai borok no ang koikha ebong tini ani ambasani IS Ojairam Riang Botongo tai assistant IS rok joto manjakha tai chini zonal chairman tai ZDO bo tongo dolai ZDO ambai